Abo nton bu di Tarrafal, Xai? Nau. Abo é di undi? Mi era di Gelado Ramo, N ben muda, nu ben ben go. Gelado Ramo ta fika na praia? Gelado Ramo é tras di Flamengo li sin. Ah, na Flamengo ki ta fika? Mas pa tras, mas pa la. Ah. Ta da na sai tu vai dixi Gelado go. Gelado Ramos? Sin, bo ku ta fla. Parse dja bu konxe Gelado propi. Pessoal, hoje nu sta li ku Xaioi, nha konvidadu spesial. Nhos é ben-vindu. Nha nomi é Nilton Levy. É senpri un prazer ter nhos nes kanal. Nhos ba ta poi gostu, nhos partisipa na kumentáriu, nhos partilha pa mundu. Xaioi é un figura ki N konxe-l di Tarrafal y na mumentu el sta pa li ta faze si komérsiu. Un omi di umor, di txeu umor, ki na internet si vídius ta kai na internet, ta kai na gargalhada di pesoas, ta anima, ta alegra pesoa la na kaza ku si konbersu, si forma di ser. Ta divirti. Ta divirti, ka se Xaioi? Xaioi, nton abo fala-nu go ken ki é Xaioi si? Xaioi? É. É, é un sobrinhu di meu, es fla ma nu ta parse txeu, dja es ta txoma el so Xaioi, dja es pô-m. Fika Xaioi, bu nomi fika Xaioi? É, dja. Abo, mo ki bu nomi nton, dretu? N txoma José Freire. José Freire. Freire. Bo é gentis Freire nton? Es mesmu. Kuzê ki bu ta fase dia a dia, Xaioi? A dia? Ah, dia a dia kuzê ki bu ta faze? Kal ki é bu atividadi diáriu? N ten kuai 40 ária de so kustura, kuai 40 tal ária. 40 tal ária di trabadju? So di kose. So di kose, fora kes otus Di fora koba txon N ta fadja. Ah é? Nton nho é un agrikultor tanbe? N ta fadja txeu ária di kustura, sin. Ah, nho tanbe nho ta kria limária? Nau. Limária nau? Nau, nha irma ta kria, ma mi nau. Inda N ka txiga la. Anho é so koa txon ku munda ki nho sai. Ki N kiriaba nel as tanta dja na 2006 mi N pega na kustura pa oxi. Nton nho é un kustureru di profison nu pode fla si? Sin, dja N sta dja ku 16 anu N so na aria kustura. Ok. N ta fase kes otu style ma dja é mas lebi pamodi mi N pega kustura. Gosi bu sta mas fokadu na aria di kustura? Sin, dja kes otus ki N senpri N kiria nel dja N ben bira ta fase mas. Nau, simentera ku manda senpri dja N ta manda. Tudu anu nhu ta nhu ta trabadja simentera? Sin. I es anu, mo ki nhu atoia txuba kai siguru? Mas o menus, si. Mais o menus? Si, mas o menus. Dja ouvi tempu ki txuba ta kaia mas txeu, ka sima xei? Sin, klaru. Antigamenti ta tinha mas txuba, agrikultura era mas sertu, sertu? Un bes txuba ta txobia seti dia seti noti. Ah é? Ami N ta lenbra na nha infánsia ta karegadu midju, argen ku sinku, sais buru, oitu buru ta karega midju, un semana ka ta kaba. Ta fasedu un garnel di midju, uma garnelona, ta fasedu tudja fixon, moda ki karis ki N flau di ka garnel, ta grandi, nha velha ta subi li riba fixon, la altu tudja deta. As agu nton era fartu na kes maré. Ki tempu mas ki gosi, kel bes kumida ta fika na lugar. Pamodi ki kusa bira si ki ka ten txeu en abundansia? Pamodi ki sta más poku gosi? Nhu ta sabe splika-nu? Kes ómis bédju antigu ki ta ser nos avó, es konta ma kantu ki es éra mininu, ma ómis bédju di ses ténpu ta flaba pa tudu algen trabadja pa guarda, pamodi ma li ben ténpu ki ka ten astu pa txuba. Ka ten astu pa txuba? Ya, ten astu más poku, ma txuba más poku. N konta-m kel mai di ramu la la manda la, el fla-m ma omi ki fla-m ma dja odja-l. Pamodi kusas ki ta fladu antigu sa ta ka sertu. Kes pesoa sábiu, sábiu di kes épuka ta flaba kusas ta kaba pa kontise, asi? Sin, kusa ki fladu un bes txeu sa ta kontise gosi. Ok. Es fla ma li ben tenpu ki omi ta kume na pedra ku feru, pamodi kre ma txuba ki ta falta, kreu. Nu ta kridita na tudu kes kuza ki es ta fla la? Não, es gentis di livru mas o menu da pa fase kalkulu, nu ka debe purfia ku es. Nu ka debe purfia. I rabeladu fla ma Dios forma si mundu di rotxa, mi ben lansa tera riba rotxa. É sime. Ah, é? Kel-li N ta krê fla mi é sime. Pamodi tudu prédiu ku primeru andar ki sta riba mundu li, si es riba tera es ta futi, debe ser kel rotxa mê. Au baxu mar gora, kuzê ki ten? Kuzê ki ten dentu di agu mar? Sô pexi ki ten? E tudu pexi, agora sô ki ten tudu tipu di pexi. Ma mar ta riba ten fundu, mar ta ten fundu sin. Anho nhu ta gosta más di noti ô di dia, Xaioi? Na, no, no ta kre na séu fladu é so klareza demu é ka noti ke dia demu ma é kau é klaru si na séu. Na séu. Ali nu ka sabe. Abo bu ta atxa ma ma séu é un lugar dretu pa bai, pa ba konxe? Abo séu pa más ki u ten tenpu ta parse-u muchu ka gosi so sabor. Ke ki o infernu ta ten un ora ta parse-l ma dja ten mil anu so di kasabi ke sta. So di kasabi. É sin. Ma xei abo na un video ki N odja bu fla ma bu ten medu di iternidadi. Sin. É si me? Splikanu kel kusa li. Ah kel li dja mi a kontrariu nhos ami N txiria ku kel kusa li dja i kumesa fasen ku 7 anu nha idadi. Riba di tambarinha N ta tra N ta bota nha irma Beatriz bu ka konxe un Beatriz ki ta trabadja na igreja? I é mas nobu ki mi é mas pikinoti. Mi mas grandi riba tamborinha N ta tra N ta botal N soldadu fazen kel medu N dixi pa ramu N ka spera nin pa N dixi pa pe Kel tamborinha é raiz di otu tamborinha ki nase Si ati kel tamborinha la N ta moreba di un bes Asin o si ara koku N pode dixa pa ramu N ta moreba di un bes Si a un koku tamanhu. Nho ten pur isu ki nho ten medu di altura i di ponta rotxa, nho ka ta gosta di ponta rotxa. I akel kusa li dja un argen manda mi li, ka argen di trapadja o lenha riba-l ponta rotxa i subi po altu dimas. Pamodi go? Ainda kes koku di 5 metru nta modi subi. Pamodi go? Ki medu ki ta da-u? Kal ki é medu di nho? Ma 5 metru sai sin kai denta kai bedju tambi. Nho ta kai bedju sin. E sin. Si kren ka kebra o podi kebra, ta dipende. E sin. E medu ki ta na N ta pensa go. Ta fladu o ki no mora no ta bai la seu. N ta pensa go o ki no bai na seu tudu tempu. Tudu tempu, tudu tempu, tudu tempu, tudu tempu, tudu tempu, tudu tempu, tudu tempu. Abo kil tudu tempu go tipo no ta bai na seu tudu tempu, tudu tempu, tudu tempu, eternidadi ke eternidadi tipo undi no ta bai. Eternidadi na seu. Ayan doutrina fla, o céu será nossa morada, ma nos é di céu. É kel, ago kel nos morada ago tudu tempu, tudu tempu, N ta pensa kel tudu tempu, tudu tempu, tudu tempu, é tipo undi no ta bai, ka ten fin. Vida na céu é más txeu ki vida na terra. E sin, la é tudu tempu, mi N ta pensa ku kel eternidadi, tudu tempu, é tipo undi no ta bai. Jintis ta fla, Bo ta bu ka sai di kantu tempu dja bu bin? Pamodi dja nu pasa fomi txeu ki mi N ka naseba. Fomi di 1903, dja nu pasa 40, dja nu pasa, fladu ten fomi 47, ma ki tudu dja nu pasaba. I antis di fomi ki inda N ka naseba, es ta konsola-m, es ta fla, Bo, ma mi tambi, es ta fla, Bo ta bu ka sai di kantu tempu dja bu bin? Bu ka sai di kantu tempu dja bu pasa? É kel-la. Es ta kre fla ma nu vive txeu tanbê pa na nos pasadu, ma sta txeu ténpu ki. Ki dja nu pasa ata ki nu ka nase. E dja, mas ta mostra-m ma N ka meste dimira ténpu txeu pamodi mi ta dja N ka sai kantu ténpu txeu dja N ben. É kel-la. Fika txeu ténpu pa tras. E ta fase desdi putu, nha 7 anu nha idadi N txiria ku kel kusa. Txeu é o mudjer ku fidju, mo ki sta? N ka ten. Bu ka ten? Nau. Nen fidju nen mudjer? Nau, inda N ka ten, N sta na spirienti. Sta na spirienti. Nhu ten fé ma nhu ta konsigi inda? Ai, inda ta. Ai, un mudjer ki nhu ta prifiri é modi? Ki kualidadi di mudjer ki nhu ta prifiri? Xa. Ah, mudjer é nobu ki tudu omi ta kre nobu. Kel é ka so mi. Bu ta kre atxa un mudjer dretu. Ya, ki sta dentu flor di idadi si. Sin. Ago si ka da na falta di pexi nu ta kume karangeju. Si tudu ka ta parse, asves dja nu ta pa nu fika na agu baka, pa nu fika sen nada, asves dja nu pode bai sima ta da. Asin pa bu fika pa bu ka ten mudjer dja bu asves bu pode bai. Ma speransa ten un kusa nobu. Nu ta kre nobu, na nos dizeju nu ta kre nobu. Un joven si. Joven, tomada ke kila. Si kada kada ma na nos dizeju kil un kualker omi. Es ki ta kre. I konportamentu di mudjer pa ki ta agradau é modi? Un mudjer, ki perfil di mudjer ki ta agradau? Apezar di idadi ten ki ser joven, ki otu kualidadi ki un mudjer ten ki ten? Sin, mudjer debe ser tanbe, ka un mudjer tanbe dretu tanbe, e ka ta nganadu, un mudjer sperta si, demu, ka, sabidu pa toma algen, spertu pa toma algen, ma mudjer ki. Sim. Na kompasu, sim. Sim. Kau da spertu, ka meste da spertu ka ta toma na ma tambe da spertu pode bo ka bai. E si di bo bai bu sai pa ma ki bai. Bo un pode da un kusa nin sai manda ka si. Ma po un ka na un un argen da ma ta ta ma menos anti penga na pe toma. Ma kel dia kel ka bali. Kel dia ka bali. Sim, si algen ben N da-l un kuza N sai mon del, o si nan N sai me dan. Ka pa e tratan di nosenti e to, o ka pa N tratal di nosenti pa N toma. E sin, e di kel la sta bon. Mundu di oji sta ta kontise txeu dizintendimentu di kazal. Sin, di tempu di gosi ta kontise txeu ki ta kre ngana pa toma. Ta kontise txeu dizintendimentu, e kazal ku kazal ka ta fila kunpanheru, ka ta da dretu. Di nginora. Na mundu di oji. Falta di nginora. E pamodi go? Falta di kuida ku pensa. Pamodi kila ta kontise go? Es koi kusa di da pa mas pertu, mas pertu, pa mas pertu, e kila. Es ne ta sta pa pertu, até ta sta pa pertu. E di kila. E difisil forma un familia na mundu di oji, na jerason atual, Xavier? Sin. Na, e fásil go pamo si junta dos doutrinadu, es pode ter ta ben go. Ma, pur izemplu, mi N ten doutrina, bo ka ten, dja no pode kada, o bo ten, mi N ka ten, no pode kada. Ago si konta dos doutrinadu, dos algen ki konxe libru, es ta di ter ta mas dretu. Xavier ta kridita na Deus? Sin, no ta djobe ma. Nhu ta kridita na Deus, Xavier? Klaru. Deus izisti? Nos é Deus ki é di nos. Na Índia fladu es ka ta kume vaka pamo ma vaka mi ses Deus. Vaka si mora es ta kume. Abo kal ki é bu Deus? Ami N kiria ma Deus di séu. Mas na Índia fladu vaka es ka ta kume. Vaka ta mora é sima gatu ou liton, porku ki mora, katxor ki mora, bu ta es ka ta kume. Es ta ma vaka ben ma vaka mi ses Deus. Na Merka, na Índia. Xai, kal ki é bu pratu prifiridu, un kumida prifiridu di bo? Kumida ku bu gosta? N gosta di kume si ka ka txeu go, ma gorduradu, tratadu go. Tratadu. Sin, N gosta di gordura o na mantega pa mi mas fixi. So poi un bon mantega na kumida ta fika. Kortedu, ke djantadu. Abo, abo tanbe ora ku kume kamoka kuma ku ta sinti? Nau, kamoka dja, kamoka ku mantega dja N ka sai kal ki mas forti. Ma abo ora ku tene kamoka na korpu kuma ku ta sinti? Nau, kamoka parse N ten mas forti ki mantega. Ta sinti mas forti? E bo kamoka ku mantega parse es fika npata. E bo, e bo. Nton bu ka ta nega bu kamoka? Ka, kamoka midju tera ten mas forsa inda. Kamoka midju tera. E bo, mantega ku kamoka kre staka na un boton. Kres bai mesmu. Nton, Diego kume kamoka ese omi mexeu, dja kel omi ta pasa mal. Kel dia ne ka ta alimenta, kumel dia antis di kel dia. Asin, dja kumel di noti na janta bu ta manxa ku batata. Dja ki omi ki a mexeu dja e ta fronta. E dja e ta fronta sin. E ka ta bai, bu ta txomal e ka ta bai. Bu ta sta tratadu. E ta tratadu, bu pode atxa mas forsa. Ago inda mexeu gosi, bu kume gosi, ke ka ta bali no. Ago oxi dja prokurau, nhos ten duvida. Bu kume oxi, bu janta, bu deta di kes kusa, dja bu ta manhan goi ka ta ben. E ta fika, e ta fika ku medu dja. E ta txau tratadu. Xei bo kes kel konflitu ku tivi ku un pulisia, un pulisia ki bu un da ku pedra ba na porta di Santa Isabel. Kel stória li. Pulisia e ka meste sai, el e txiga idadi. Kontanu kel stória li, mo ki bai? Pulisia fase mariadu. Pamodi pulisia, si era bon pulisia, e ta fla mos ki da ku pedra, e ka pasa si e ka debe fase du kusa. E ta kontaba mi, N ta kontaba el, N ta kontaba el pamodi ki N da ku pedra. Ago e txiga da. E txiga da? Da buru ku po. E ka bal. E ka pergunta kuse ki pasa, e ka fika ta sai ken ki da, pamodi ki da, motivu ki kila kontise. El nen el e ka odja ken ki da ku po, nen mi ki ta pon ku odja kenha. Na kel di noti, na kel ostakulu lonji, sima li pa kel kasa la riba li. Nton e ka era bo ki da ku po no? E mi ki da ku pé, e mi me ki es pega, ma so ki es ka ta daba ku pamodi si era bon polisia e ta fla, sima dja N konta, si e perguntaba mi ki N konta-l e ta fla, nhu dexa manhan no ta buska-l. Konta-nu nton mo ki stória bai. Ami detadu mos ki ba modjan. Ka mos ki buska, mos ki merisia kel po. Pamo mi detadu na nha kama, N ka mexe el, el ki buska. El e ba kordan di sonu ku agu. Asin, el ki buska. Nhu panha pé nhu da-l kol. Riba praia pé nin ka ten, Deus dan kel un pé, diachu N libra jintis riba panha na pa. Di Santa Isabel. Sin, e ka meste polisia ku ka meste sabe. Polisia ben ti txiga da ku po. Nton. Ami N ka ta liga ma ten disgrasadu otu ki pode sura. Kel dia nhu manda polisia rekadu. Otu pode ka purdua-l. Sin. Nhu manda polisia rekadu kel dia. Na, N ben, dispôs ki N ben li, kusa kontise na praia, N konta-l li igual di es firma ba pa tudu kau. Pa N ba mésmu stranjeru. Kusa kóre mundu, nho. Sim, ba pa tudu kau. Ba pa tudu kau. Ba manda pulísia rekadu go, ma N toma-l kel dos trotxadu po, ki dan el, dja N toma-l el. Ma dotu viaji go, pa pripara. E ta. Vexon pa monta mata algen. Na, e ka ta more, ma e ta da-l atrazu, e ta fika pastor di baka, e pode fika mas baxu, e ka ta fika pulisia. Otu algen fla, Mos, se fika pastor di baka, e fika nhaku di omi. Dja bu mantiba e da-l atrazu inda mas baxu inda. Sin. Nhu ta, nhu ta aleja-l ki e ta dexa di ser pulisia, nton e ta fika pastor. Sin. Se fika pastor inda dja fika nhaku di omi. Jintis fla inda mantiba e da-l inda atrazu. Mas atrazu. Mas baxu ki pastor inda. Jintis abuzadu. Bon pessoal, sima nhos oja, eu é un omi di, di stória, ten konbersu sábi, ten kuzas, kuza ki kontise ku el, si forma di fala, di si forma di, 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 di mostra-nu é, é txeu umoradu, nton ta alegra-nu. Sertamenti la na kaza nhos ta xinti sábi óki nhos obi un vídiu di Xaioi. Pur isu, oji nu tene-l li ku nos. Nu tene li tanbe un di kes kuza ki el ta, ki el ta produzi, sima, Ta sima, porta. sin, el, el, el é kustureru. Nton kel-li ta sirbi pa kuzê, Xaioi? E kel-li é kuza ki ta kunha porta, porta ka ta da bau. Kel-li é pa poi na, na porta, no pa, pa porta ka mexe. Ka ta da bedju. Ka ta da bedju. Pa más ki ventu ben, si kre da bedju, ma el ta da nel. Ka ta... El ta proteje, el ta proteje porta nton. Es klaru. Bon, minis, la na kaza, si nhos ta meste un di kes kuza li, li na Tarrafal, nhos ta inkontra Xaioi, el ta sta na rua, ta bende. É sô nhos pergunta pa undi ki el sta, pesoas pode djuda nhos lokaliza-l i nhos ta ten un produtu di kel-li. Ó ki N tê boi sa N tene-l. Se roxa N tene-l. Kel-li, Xaioi, kel-li é pa kuzê? Kel-li é kel mé, el ten monti trabadju. Pedreru ta modja paredi, pexera, sogera, tudu ta meste-l pa bota maskra. Pa bota maskra. Noti ta panta moska, moskitu, menti bu ka durmi. E ta, enton e ta djuda pa spanta moska. E sin. Ku moskitu. Mi menti N ka kubri, bastanta N durmi, ma menti N ka durmi, moskitu ka ta nxatian. Ku kila na mo dja ka ta txiga na bo? Nau. Dja es konxe nho? E sin. Si bu ben dia li, e ta boi. Anho di ki anu, Xavier? Ami é di 58. 58. Kantu anu nhu tene? N sa ta fitxa 64. 64. Kuandu kriansa, kantu bu éra kriansa, kuzê ki bu ta kria ser óki bu fika grandi? Kal ki éra bu planu di bu sonhu? N ten fé pa skrebe, skrebe txeu, pa N fika sénpri ti laga ta skrebe. Ta skrebe. Si N kre un inpregu pa N fika sénpri ta skrebe. Nhu ta gostaba pa pa nhu tinha un trabadju ki ta skrebeba? Sin. Ma nhu oji nhu ta trabadja na ária di kustura, ka si? Sin, ma ti inda N ta gosta di kel la, di skrebe. I na speransa sta la ma nhu pode skrebe? Sin, N ten un tekladu na klasi di konputador ki N ta trena manenti. A bu txiga di ba skola, Xavier? Na bu épuka bu txiga ba skola? Nau, N ka larga skola i tudu nau. Inda ti inda N ta trena, N ta. Si nhu baba skola na épuka di nho, si nhu bai skola, komu nhu ba skola ti ki anu? Diploma N ten so di kuarta klasi, ma N studa ba lisensiatura. Fora di skola, ka si? Sin. N ta ba lisensiatura la PG. Nha irmon na praia N pidi-l 6 kontu pa N ba universidadi, e nega da-m, no fika mariadu. Pamodi kel un 6 kontu. Ki ka da-u? Sin, ma 6 kontu é purmeru timi. So pa inskrison? Sin, mi N tenha kantu 6 kontu ki N ta poba. Ago kel un é di nos belu ki mora, N pidi-l so 6 kontu ki N mesteba e ka da-m. Mi N ta pua kantu 6 kontu, e go nen kel un purmeru e ka da-m. Kel-la ki ba ta mesteba pa nhu garantiba pa nhu aba universidadi? Mi N kre, nha armun na praia, N kre pa e da-mi inisiu. Inisiu, E ka da-m nen inisiu ku N fika mariadu. Dja nhu, nhu ka bai mas? Nhu rezolve ka bai mas? N ta studa. N bira ta studa pé largu pamodi dja ku trabadju ka ta da studa dretu, ma N ta studa. Ki kursu ku ta gostaba di fazeba nton? Bon, N ka fla kusas di skrebe. So kusa di skrebe? Sin, si argen bai pa fla-m fase un dukumentu, é pa N fase-l. Ah, ok. Pa nhu trata spidienti si di skrita un dukumentu, un karta. Un karta, ou kredi stata, ou un kualker kusa, ou kredi stata, pa N di stata, si ki N gosta. Si ki N ta gostaba. É sin. É kela. Mo ki bo, bo, kuantu tenpu ki bu ten na Tarrafal? Dja nu ten 22 anu ki nu ben, nu ben na 95. 95 bu ben Tarrafal? Ma 27 anu. Ma mi nka ten tudu kes anu li, pamodi N vivi anus txeu na praia. Ah, bu ba pa praia, fika ta ben? Sin. Di la pa li, bu, mo ku ta oia mudansa i kuza, situason na Tarrafal? Tive txeu diferensa, tive txeu alterason? Nau, praia da-m mas fixi ki li. Na un pontu ta dipende. Pamodi kantu N ba pa praia ki N ba konxe kel li. Kel li ka ten ali. Kustura di kel-la? Kel li, la praia ki N konxe kel li. La ku prende. Aí kel li tanbe pa la. Guarda-sol tudu é la ki Ali mesmu N prende ta, ten di li ki N prende tanbe. Ten txeu li tanbe. Mas sima sapatu é la, kel li pa ser la. Ali é trabadju na obra ki N ta da masa. Ki dja N konxe tudu doza pa tudu transu ki tenpu di labanta un kasa si kila di txon pa tetu ta. Nhu ta intende di kila? Sin, pamodi na obra N trabadja ku Amaru nha tiu la txon pa. Ah, ok. N pode labanta un kasa N konxe tudu doza, N konxe planta, N konxe pilar pilar, N konxe nive, plumu, ki N pode finka un pilar li retu. Ah. Ô N pode pluma un paredi di retu. Nton, nho nho é un ómi sperienti, xei. N ta arma ntosi. N ta intende di kes kuza la. Mas N kasa di krinca di Damaru, N forsi. Abo, abo fla ma bu sta kaza ku mudjer di Son Visenti, po N ka intende un vídiu ku fla ma bu ta kaza, ma bu ta kaza ku mudjer di la Son Visenti. Mudjer lonji di bo, ki ka ta mora pertu li. Ah, mudjer ki ta fla trosa mi ma N ka ta kre-l, omi na kre mudjer di lonji. Kila i pa ben odja. Dja, mudjer se lampador dja ma N ta graba tambi, ma N ka ta kre-l, N ta kre-l la Son Visenti, lonji. Aí un mudjer ki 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 aseita ranja ku nho ka ta pasa mal? Nau, mi mi ta trabadja. Ta trabadja? Bo tudu mes nu ta resebe 5 kontu. Di kes 5 kontu ki ta dadu. Kela parti. Sin. Go inda N ten otu trabadju, N ten kantu trabadju. Dja bo odja. Nton. Nton mal e ka ta pasa? Di fomi e ka ta. Nau, e ka ta txexa, ka ta pasa fomi. Ma bo ten un minina, un mudjer ki el fla ma el kreu, ma bo so ki el ten filha. Ah, e Nilda la tras Nilda dexal. brinka ku bo manenti. É. Na kel un bes ki grava go. É, fika sabi tanbe. E fla ma mi kreu ma ma mi ten un fidju, ma bu fla ma un mudjer ku fidju. E ten 3 fidju. Kel anton e ka ta ka ta faze bu ka ta bu ka ta kre. Na ves destinu di Deus N panha dizeju N pode ka ta kre ma nos é kel ki Deus manda. Ah, é. É. Pamodi ki pa bu dizeju bu ka ta kre? Kel nun omi, abo tomada bo un omi na kaza, na kre mudjer, ta kre tomada ki atxa un mudjer nobu. Ki ka ten fidju inda. Un kualker omi, ki ka so mi. Mudjer ki ka ten fidju, ka si? Sabi si, ma si ka ta forsi otu dja no ta bai sima ta da. Tudu na bazi di entendimentu, ka? É sim. Un relason acho ki mas ku diálogu, ku paxénxa, ku trankuilidadi ta rizolve. Nau, bo mudjer ta, bo si eu ten otu mudjer ki eu konxe mudjer, eu separa ku mudjer, un mudjer nobu dja toma dja si kre bu kre pari ta bu ka ta liga tambi kila. Sim bo bu konxe. Eu konxe vida. Ai an ten txeu ki ka ta yoba kila, bo pun bo. No kel konsedju go di genti mas grandi, omi sperienti sima bo é, fala pa pesoa li, das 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 konsedju. Da-nu un konsedju. Sim, nau, doutrina. Doutrina ta fla, si bu briga ku un algen, bo kol nhos ku amigu. Ma abo so pamodi dja nhos briga, bu ka debe seba baxu di panta dja bo fla nin pa ka bin pa panha-l, e ka ta fladu. Oji e toma un kusa pa bu fla nin pa pidi, o nin pa e ka ta fladu, o nin pa panha ma pamodi dja panha nha kusa, e ka ta fladu. Abo si kel ki dja toma un kusa, si Deus dja dexa-l ku el, e di sel. Abo Deus pode ben da-bu otu, si kre da-u, pode da-u mas txeu di ki kel, o pode da-u si kre mas poku, ma si da-u mas poku e di si kre di bo. Aí André el ta fla, si un algen fase-u mariadu, bo dizeja-l dretu. Ah, ok. Kel é ki konsedju nton. Eso. Bo ta fla, na, abo indimigu ta sirbi. Indimigu ta sirbi. Ami ku bo nu ka amigu, N pode sirbi-u li sin. Pamodi mi ku bo nu ka amigu, bu ta kaba sin. Un ben mi ku bo nu ka amigu, N ka ta bai. Un ben ta bin ta fla, rapaz, la flanu es ta fadjaba, ma la dja kai la sin. Ami N ka ta bai pamodi nu ka amigu, ma dja rapaz, rapaz ta bai. Ma mi ki fla, dja N sirbi-u. El ta sirbi. Indimigu ta sirbi. Sin, na kes ora el ta sirbi. Aí kel un mudjer ki fla-m la nha fora, N fika ku el na ka anda konta algen. Indimigu ta sirbi. Algen ki nhos ka amigu ta sirbi. Oi ta bazofia pa un odjo kai ta faze trosa. Aian na nau. Sim, ma ta sirbi bu mai ta fla la flanu es ta padiaba ma la dja kai la. Abo ka ta bai nhos ka amigu ma dja dja bu fla li ta el amigu el ta bai. Doutrina fla pa nu ama nos inimigu, rezai pelos pelos ki vos persega, rezai pelos ki vos persega, pa bu reza pa bu inimigu. Yeah. Ma nu debe reza pa nos inimigu, ma nu debe reza pa otoridadi. Otoridadi. Aja un dotrina ki fla-m ma nu debe reza pa otoridadi. Otu kuza inportanti ki dotrina ta fla-nu, bu krê partilha ku nos? Dotrina fla ma nu ta goza séu, sabura sen fin na séu. Sabura na séu, bu ta ten 100 anu li ta parse un mudjer ka gosta, sô sabi ki bu sta. Ah, ok. Então bu ta xinti sabi na poku tempu, bu ta kontinua ta fika sabi na seu. Bu ta ten mil anu li sin, ta parse un odja ka gosi so sabor. E fla go pa nu trabadja pa Dios duranti nos vida, pa bo so ki Dios gosta pa bu pode konsigi kel kusa. Pa pode bai reinu. É sin. Nton nos bai pa reinu ou bai djuntu ku seu ta dipende di nos star na tera. Un mininu dja dja ben dja gosta di kel kusa li, el kre pa nda-l, el el si dizeju el ta dizeja pa nda-l, el debe da-l. Ô ken ki si N ka tene oji pa N da-l, N debe fase-l un. Konformi dizeju. Oji e gosta di kel-li, N debe dize-l el, ô si N ka tene, N debe fase-l un. Ô e gosta di un karinhu, un pitu, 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 N debe djuda-l kunpra-l un ô N da-l un. Pamodi el si dizeju, el ta dizeja pa N da-l el. É kel-la. É kel-la ki é dizeju. Dizeju di tudu algen é ten, i ken ki pode ten ki djuda pa ten. É sin. Un mininu, ka so mininu, un kualker algen pidi un kusa i si dizeju el ta dizeja pa N da-l. N debe da-l, é sin. É sin. Tudu na midida di bu dizeju. É si ki es ta fla? É si. É si ki é doutrina ki fla pa nu trabadja, el fla pa nu trabadja so pa Deus pa nu pode ser admitidu na séu. É sin. El fla kuantu, tudu kuantu nu fazer más umildi di meus irmon é mi propi ki faze. Demo más pikinoti bu fala ma é Jesus ki bu fala. Si bu ama kiriansa, eu amo Jesus. Bu ama kualker algen, eu amo Jesus. Ama kes otu sima nun ama-u. É sim. Amai os outros como eu vos amei. Demo, nós não ta ama Jesus, pa nu ama outros sima nu ama-l, pamodi si nu ama só Jesus, nu ka ama-l inda. Aí bu ta ama más pikinoti, tudu sima el. É si. Pessoal, nhos ema ku xaiu aí, nu ta aprende. Ta aprende. Omi ki ten txeu vivência, dja vive txeu, ma dentu el ten txeu experiência, txeu sabiência ki ta partilha ku nos na konbersu simples. Sabura ka ten fin i prenda ka ten fin. Mi dja nxina omi ki ta ser nha pai. N fla-l kusa ki ka sabe. Certo. A marron la, N kustuma fla-l kusa ki ka sabe. Ka N fla-l, omi ta prende di moda, el fla tudu dia. É verdadi. Omi ta prende sempri, sempri. Ku kela ki ta pensa ma ka ta prende, la ku ta prende. Pode prende ku mininu, ki pode sai kusa ki bo ka sabe. Esse. Nu ten ki ten umildadi pa nu ozerba, pa nu rispeta algen más grandi ku más pikinoti. Na nha infansia, omi bedju ku si porta bai. E fla, omi, mininu bai kunprimental, dal mo, djudal sai riba, djudal bai, djudal bai. E fla, o Ernesto é un bon mininu. E fla, o Ernesto, e fla, o sinhor António é já muito velho. Sim. E mal pode andar, o homem já está muito velho. O Ernesto, quando encontra o homem, cumprimenta e dá ele a mão e ajuda ele vai. Cabe falar, o Ernesto é um bom menino. Um bom menino. Sim. Esse que nós tudo tá, se olha um velho, me já costuma falar, moqueiro, carrega, moqueiro, e tal, e É tipo ki un Deus ki sa ta entra na bo pa toma pa toma kel ason. Sim, ami N leba-l pa kasa, ke kasa N kuda mi di si, ka di se ma ke filha ta fika. Xe bo bo en termos di disu ku bo ka kontise nun kuza ki a pasa ku bo di komédia, di trosa si ki ki bu ta pensa si bu ta ri kuza ki akontise ku bo na bu. Ki N ta kuda é verdadi N ta bai. Na kel ta izisti txeu. Kel tempu di gosi ka tempu di gosi tu kel di sempri ta izisti asin. Bo pode kuda ma é verdadi algin ta txoman aves ta e rapasis ta sta ku trosa N ta kuda ma é verdadi aves di trosa aves es ta txoman go kes mes ten dja N ka ta sirbi N ta kuda ma é trosa tambi N ka ta kuda ke aves go mes ten go ma komu rapasis ta sta ku trosa N ta kuda ma é trosa. É ke kes ta fla ma trosa ka bali. Kuzê ku ta pensa di kuzas ki es ta fla di kaza kora, di mal fetu? Bu ta kridita na kes kusa la? Bu ta atxa ma kes kusa la ten? Doutrina ta fla ma nu ka debe kridita na kel-la. Kel-li é pa ladu di diabu, é ka pa Deus. Ka pa Deus. Nau. Má ten txeu algen ki ta kridita na kes kuza la. Ten txeu sin ki ta fla vós é mal fetu ku un monti kuza. Kel-li é ka kel-la nau. Kel-li é ka kuza di bon. É pa ladu di diabu. E bon dja, di manhan N tene txeu distrata, aves ta pa otu ladu, N ta pasa otu dia. Exatamente pessoal, assim foi Xaioi. Nu ta agradece se presença e nu ta gostaba também de ter nele na mais vez ku outros tipo de assunto, outros tipo de conversa. E na casa nu ta spera ma nhos gosta desse momento, nhos partilha nhos ki txiga até li. Xaioi, obrigado pa pa sta li conosco pa partilha um pouco sobre di bo e kuzas ki bu ta pensa. É importante. É importante partilha. Da kel ki nu ten di midjor pa os outros. Oia, nau, dja N ten kantu kau ki N ta para txeu si, e ka so nhos sa ta noti. N ta ben manenti, mi ka ta odja-m di manenti. Sim, manenti, bo, bo, bo é di nos. N ta ben. Aia, oxi dja N sta ku prasa, ma N ta ben manenti.